ex MDC Rohindra Debbarma o naithok swngchar hano yakarwi thangkha. Rohindra Debbarma INPT tei IPFT ni neta wngwi dophani bagwi kwbangma samung khailangkha. 12 Takarjala Assembly o ADC election o kwplai wngwi thwi thanai Rohindra Debbarma ni nikuma wngkha Takarjolani hostel kamio, umor 80 years. Belai sak hamyani bai miya horo GB hospital o langma chokha ex MDC Rohindra Debbarmani. Tabuk nukhungni bororok kha rwaiwi kha khamwi kablaijak. 1984 o Sixth Schedule wngmani yagulo, 1985, 1985 salo mo Takarjala ADC kendroni bo puila Sixth Schedule ni ADC member wngo. Bo miya langma chongma bai ang sak sak tai mothani wngwi belai khe kha dumani media ni bisingtwi ma janogo. Bini atta santi khai tongthung chuknohao, abono ang prayer khaio. Bo khoroksa one of the founder member, 1967 o Kanta Kobra o puila Tipra dophani ancholik dol gothon khlai phuru bo aphuru khoroksa Kanta Kobra o 350 protinidhi ni bisingo bo khoroksa protinidhi. Mo gana o tei khoroksa tongo chini kwcham MDC da Boloram. Ang bini family rokno kha dumani janogo. Bo hai khoroksa songothok gramo gonjo o, mane kami o borok bai tongwi, borok bai gwdalwi jora kaisa bo kaham khe songothon swnamkha. Ebong 1998, 1998 salo Rohindra Debbarma Takarjala Bidhan Sabha kendroni soi vote bai kechen hinwi saklaijago. Aphuru bo kechen ya. Bishalgarh returning officer, oro bo aphuru TUJS ni wngwi prarthi wngwi kwbangma vote mankha. 19 vote bai kwplai tongmani, aphuru ballot paper system bono machine rijak kha. Aswk khe jonopriyo, aswk khe susongothok ebong thwimani swkang porjonto bo khobor rok naharo. Ang bai byaktigoto bhabe khub kaham khaino okra kusu hisabe halok narwk tonglaio. Bo thwimani swkang saptao waisa telephone rok khaiwi bahai dophani tabuk movement rok, chwng tabuk issue twi movement khlaima rok, aborok bahai wngno hwnwi khoj khobor nalangkha. Tangkhe bwkhao kisa, ani tini bwkhao kisa chaya wngkha abono. Bwsajwk okra ba bwsajwk Rekha telephone khai sahorkha. Babu serious wng tongkha, GB hospital o admit wngkha, ICU o dajakkha, kisa phainai phaiya khe babu bwkha tongjago hwnwi samani. Ang thangmaliya belai khe wngkha wngo. Mai phaisa chana muchungjakmani ang bai achuklaiwi. Haiphano mai phaisa chai malaiya phano bo sama bai thangnaio phaiwi chwng kisa bo bai achuklaiwi ang nongni chwraini buma bo phaijak. Bo hai borok kwmai thangmani kukubuino chini regional concept chini dophani bisingo khoroksa kwrwngkuk netano chwng kwmakha. Takarjala area o obo kaisa vacuum, kaisa shunyo srishti wngnai. Bo hai teibo kaham kaham borok aswk khaithung, ang prayer khaio. Hambai. Council bhavan o buphuru bo member rok wngwi bachai. 85 to 90, 1985 ni simi 90 jora bo council ni member tongo. mote to bini 11 December 1947, data mamani onusare. 1947 ni hingke tabuk 2023, prai 18 above. Bo khoroksa bini life o onek struggle khai jati dophano nainani hinwi bo daityo nai, somoyo daityo naini samung tang khaikha. Sajwkno saka chini borom gwnang, chini ADC ni council chairman borom gwnang Jagadish Debbarma. Khub nangkukmani bini biodata no bo saka. Bo thwina swkang bo election period o pundo bo bini khub tension tongo, tamni hwnkhe dophano phiyokna muchungmani, dopha yokna muchungmani bo nailangna muchungjakmani. Praino chwng bai phone o ta contact tongo, emon update nao political trend rok bahai choli tong, bahai khe chini dabi dawano twi bwswk agulbai tong, bo sori hamya twtwi sak hamya twtwi phano khobor nao. Hwnkhe mo hai leader ni bisingo is one of the leader. Bo always jati dopha yoksama manani twi sob somoi no buini kaisa bini bokhorogo ekta tension hapjak. Hwnkhe bini biodata to norok sai mankha, elaka o bo onek kaisa political advisor hinmano bo. Nobo Jagaran tubu thini, Renaissance tubu thini, bini onek contribution tongo. Society o, nation o, bini onek, mane abo explain khainani moton ya ta abo hai. Thwina swkang bo ang niji byaktigoto bhabe kwtal MLA wngmani pore khobor mankha, loge loge thang naikha. Ekhon bini abo je nainai bini kidney rok, liver rok je function khai cholina nangmani, bebak fail hinwi khwnao. Hwnkhe hai phano bini je treatment khaina tongmani to poribar ni hoite chini torok hoite bo chwng nailaikha, khailaikha. Omo hai khe hwnkhe tabuk bo thwimani pore bobo kaisa dophani kaisa samung tangnai bisingo khoroksa khopjaknai ba kaisa prakton ba ex MDC wngwi phaijak. A jorao in those days, jephuru bororok teibo orai porai nanglaima jorao bo khoroksa MDC wng phaijak. Bini samung, uansukma samungrokno chwng paiphlaiya samungrokno chwng tabuk ma khailainai. Bo kwmama bai chini kaisa dopha hamjaknai leader kwmakha. Bini samung tangmaya bororokno tanglainai hinwi chwng ma tanglainai hinwi uansuklaijak. Karon bo emon dhoroner ekjon MDC, bohut MDC chajakrok nijini adorsho kwmawi kunu party o thangkha, omok party o thangkha, national party o thangkha, abo hai wngkha, bohut nukha. Kintu bo emon ekjon leader, bo kunu party phano thangya, bo kunu national party bo thangya, onek borok onek leader bini thani phaikha, haiphano bo thangya, bo regional party o no kwrwngwi tongo, thwiyasakno regional party bai kwrwngwi bo phainai. Bono ang as a MLA hisabe tam hwnwi bini samungni bagwi ang sanai abo bwkha bai sabaiya. Hwnkhe bini bwsa bwtwi tongnairok atta santi wngthung, bwsa bwtwi, bini je nogo poribar o je kwlang thangkha, borok bai baksa ani khaduma bo ang yapharo. Haiphano o swngchar le kebo mwrwkna phaiya. Age pisa hoito swkang thanai, hoi uklogo thanai. Jotono swngchar yakarwi ma thangnai. Swngcharo tongsak se chwng tam samung khai malang, samung khai thangwi malang ba kwlang thangman, abo se aswk nangmani kok. Borok muniso tagwi rohorjago, Kaitor ba tongwi borokni swnamwi rohorjago, bini lama tongsak tam khaiman, abo se aswk kok hai se. Bini lama tongsak le bo, chuksak le bo khai kwlangkha. Tripura rajyo o onek nobo jagaron tisa tini, he is one of the leader hai se. Tabuk bo swngbai kwrwi kha, kwrwi phano bo sob somoi swngbai tongo hinwi chwng babinanai. Karon bini je ideology, bini principle rokno chwng twi le bwskango agulainai hinwi chwng uansuk tongo. Aswkno hambai.